Pini neli nangtum aphan lapen nangtum pen kachethan rapji, kachini rapji, ahirjume kelong rapji, lapen ilitum anut kaprek aphan kethan-i thekji alamsi nangtum aphan neli kethanji ninghang. Athepi ke Khristo aphan kelangselet. Khristo aphan kelangselet. Arnam ke kelangselet akam keklem atum aphan, a-ot kedo atum aphan ke aduk pivekji. Latum aphan Arnam dengde. Latum aphan ke pran ke-en atum pusi hastro along etum aphan ethan tanglo. Ladak Khristo aphan kelangselet, Khristo aphan kekroi atumsi Khristo aphan kelangselet. Kekroi kelang atum akelangselet, lapen kekroi atum akelangselet alam atum dak theklong. Hastro alam kachini atum Khristo aphan kelangselet, hastro alam kachini atum Khristo aphan kelangselet. Lapuson alam itum dak chinidam raprapji aphansi neli ninghang. Jisu aphan kelangselet athe kopilo? Kopi apotsi Jisu Khristo aphan kelangselet? Sadusi atum, Pharisi atum, aron kethek atum, Jihudi aron kethek atum, Moses aron kethek atum, montri atum alam kachini atum, kangchap atum, aron heihei kebi atum, kopi apotsi laphan langseletlo? Aphrangsi akelangselet athe ke lahelo. Alangli ke keso atum aphan kapameme aphan. Ladak Luke angdengpi 7:1 pen 16 along ke inut kethiklak abang aphan, ari thiklaklo, laphan kepame, kesang arni kepame aphan. Ipu Sadusi lapen Pharisi atum ke kesang arni, Sabbath arni important pik atum ke. Mane ekdom latum ke, mane ardi pipik. Laso apotsi, laso arni kam keklem pusi alangtum boklo, lapen langselet. Laphan kelangselet aning dokde ke lahenlo, kesang arni bi pamemedet apot. Bonta alamsi theklongte, kesang arni Hemphu ke ne henlo pusi Jisu Khristo kipu. Bonta hastro ke latum langdammedet. Hastro langdammedet. Thangbak be atum le Jisu Khristo ma kelangselet kali. Bonta Jisu Khristo alam jir kachini atum, kapejok abang Messiah kevangji labangso kachini atum, lasi Jisu Khristo pulo, ne methang amonit atum aphansi ne vangpilo. Bonta ne methang amonit atum ke nephan chakchedetlo. Jisu Khristo kevang pirthe amonit apap kepejokji aphan, keso kepameji aphanlo, ning duk adim ning papiji aphanlo, ning arong kepiji aphanlo, ning kangsam kave adim ning kangsam kepiji aphanlo, kachelangselet adim kachinghon kepiji aphanlo, kachediya kepiji aphan. Lasi Luke 7:1 pen 11 along ke Jisu aphan akelangselet alam dak itum aphan ethan. Kopi apot ma pulote alangli kesodet, keboidet atum aphan kapameme apot. Amek kave abang aphan amek pachechar apot, ari thiklak apot, kethiklak pen kapamethu apot, arok si-i kecho atum kapame apot, akengkok kengki aphan amek keselok atum amek pachechar akeng kapadam apot, kithi aman kangthur apot alangliphan langselet. Komatsi kelangselet? Roman atum kali. Bonta Arnam aphan, Jehovah aphan kechini atum, kekroi atum, lapen Moses aron ke-en atum. Hini abang ke Jisu Khristo ke la-an anong thelo, chethangpluplo. Lapen itum theklonglo, bang 500, bang 4,000 atum aphan an kepacho alam itum theklonglo. Jisu aphi duntoi. Alangli Jerusalem kedam ahut, anong kethe pen kedam ahut, sotele aporop ahut, akatalon ahut, alangliphan recho asonsi alangliphan chingduklo. Lasi alangliphan pi athak sotele arvo pen Hosana, Hosana pusi alangliphan hangjo hangjo si dunlo. Lasi ahatum mathalo, Sadusi lapen Pharisi atum, priest atum mathalo, oi, laso amonit ke Nazareth asor kali ma la pusi. Hala kat mistri Joseph pu asopo kali ma la. Koson lason ke kat mistri hadharon amonit le. Mo ke ake itum aphuthak si dokok pu. Itum aphur asong dokok pu. Lasonsi alanglitum matha. Lasi inut Reverend amonit pulo. Neli lamsi pulo. Lasi laphan jongsi mo lason detlo pulo tangte ko lake itum aphan idong thipuko pusi. Laphansi itum Reverend bat detlo tangte laphan lake mo itum aphan idong thipuko lake. Lasonsi bang than. Kelangselet alam. Jisu Khristo aphanta lasonsi Sadusi lapen Pharisi atum langdun nangji. Nangli thekser apot. Mo ke ne chohai detpo. Mo ke ne par dokokpo. Ne hoi nangthijokpo. Ne kangni adim si la ingnipo. Pi apot rat atum lapu-an lo alanglilong. Aning arong atum. Kedo atum. Non nanglitum Arnam ahirjume pen. Nangtum Arnam alam arjulo. Lapen lasonsi 3000 sose karju atum subscribe atum dolo. Mane abang ke la kelang un-e atum dopo, kelang sele atum dopo. Heno me nangkipu atum dopo. Mo ke ne par nanglidet na, pu kamatha atum dopo. Kache kelangselet. Kelangselet pen apotsi la kam ke. Bonta hastro along pulo. Kachelang un-e, kachelang-selet ke lake pran ke-en pen isi lo. Lake pran ke-en. Jisu Khristo aphanta Luke aningpi 19:14 along pisi pu. Alangli ke hala Zacchaeus ajon kethi, medu kerung abang, kethenei ahem kedodam apotlo. Hadak damsi alangli ke, hadak an kechodam apotlo, kesangdun apotlo. Laso alamsi latum pasimulo. Etum theklo, pasimu. Monit ta. Dei. Lason thaksi kethom abang ke, akam kehingno heihei alam kethan apot. Hingno pu kethan apot. Ladak ke chokche pu kethan apot. Hingno pusi klemri non pu kipu apot. Kapak, John angnengpi 7:7 along. Etum dak thek nang. Akam kehingno heihei alam kethan kapaklang apot. Hingno chokche lahei kipu apotsi Jisu Khristo aphan langselet. Ahok alam kethan apot. Kemesen alam kethan apot. Pini jongsi nanglipei nanglipo aphan keme alam than lote nang arjung tungte. Ba Reverend atum palok atum jongsi nangliphan keme alam than lote nangli arjung tungte. Pi apot arjung tungte? Karju kangtungte ke la keme alam. Pi apot mo nangli keme ingtungte. Lapusi laphan ke nangli langselet. Neliphan ta langseletlo risomar atum. Lapen kam keklem atum, horjun atum aphan than lote. Nang langseletlo. Vanglo kole Jisu puli pu. Nangthan nangpuli pu. Jisu Khristo aphan kelangselet lason thom alam. Jisu Khristo ke adai thangta ave. Bonta adai tinlo. Adai boklo. Adai longledet seta alangphan adai pilo. Itum John aningpi 15:18 pen 15 dingso along. Lapen lason son son 16 along. Alangliphan ke adai longledet apotsi kelangselet. Keme akam klem apotsi adai avelo, bonta adai ave ta kelangselet. Dei. Adai avepin me adai kiri atum neli ta, neli kai angbong theklonglo, neli ke mesen abang kali seta, neli dai kiri, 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 kiri si, neli dai, ahok he adai pabonlo. Lapen neliphan aduk ta nanghoilo. Adai kiri kiri pen. Bonta adai ave. Bonta adai kapatipji aphansi laphan keklem. Lake kelangselet so. Adai avedet ke. Bonta adai kitin. Adai avepin pensi adai kipi. Lata pap the-olo. Komat atumsi kipi lake? Roman sepahi atum kali. Greek atum ta kali. Bonta la Yehudi atum. Arnam aphan kekroi kachini atum. Arnisi batai kethom phli kardom atum. An kehum atum. Aphan kebe aphan kipi atum. Synagogue kedam atum. Kurusar atum. Adai. Ave atum ta adai pilo. Adai long-un-edet seta adai la pilo. Pi apot? Direct kakangsai atum pulo. Laso amonit ke kithi nang, kepathi nangji aron thangnat ta ave. Pi apot ma netum adai longle. Bonta komatsi hangjung? La Sadusi Pharisi atum, kurusar atum. Messiah vangji, thengpaba thakthiji, papi atum aphan pejokji, alangli ke Arnam Merasak aso pu alangtum kachini atum. Jisu Khristo aphan kelangselet ke lahelo. Jisu Khristo aphan jasemet kelangselet ke alangli ke keso pame apot. Alangliphan kelangselet ke halatum aphuthak mo ke cheraidetna, kurusar kethe chebatdetna, arleng kethe batdetna pusi kelangselet. Jisu Khristo aphan kelangselet ke ahok alam kethan apot, keme alam kethan apot, ning kachirui alam kethan apot, kadiya alam kethan apot, kachinghon alam kethan apot. Alangli ke adai ave ta adai tin bor-i alangliphan. Lapen adai ta long-un-edet seta adai do pu puthip nelitum lata komat. Kachinghon Khristo amei kroi korte ingjir atum. Nangli ta Sadusi lapen Pharisi atum ason kapejok abang aphan kelangselet aning atum. Lapusi nangli dan pipedet ma? Laso apotsi nangli girja dundedet ma? Laso apotsi nangli chothap junthap ma, ingri ingkrang ma? Laso apotsi nangli baisa daru klem ma? Laso apotsi nangli ke bang aphan kelang un-e ma? Nangli chemathatha. Nangliphan, nangli kengkam tin along Jisu Khristo kenangthandun, lake melo po, lake heno, vangon chiru nang. Laso apotsi Jisu Khristo aphan kelangselet asonthotsi pini arni ke kangthir atum aphan ta langselet. Arnam aphan kekroi atum aphan ta langselet. Arnam aphan kekroi kethirklong atum aphan ta langselet. Dak Isaiah 66 angdengso 5 along ke kangthir atum aphan ke langselet. Keheno ke, kaheno keklemkle atum aphan ke langseletlo. Keheno abe kedunde, kachelangselet aphan kehijim atum aphan ke langseletlo. Halatum ason le nangli ingridun ingkrangdun, halatum ason le nangli klemdunlo tangte, nangliphan ke langseletlo. Bonta nangli klemdunde apotsi, nangli ingthir-et apotsi, chepangthir-etji aning hang apotsi, nangli ke, nangliphan langseletlo. Lasi latum atum aphan ke, nangliphan ke hijim. Jisu Khristo aphan kekroi binong atum, kekroi thirklong atum aphan ke kelang ta langselet. Latum aphan ke hijim ta hijim. Latum aphan ke chenek ta chenek. Itum aphan chenek. Arnam aphan kekroi atum aphan ke chenek. Arnam Jisu Khristo aphan kekroi atum aphan ke chenek. Kangthir atum aphan ke langremji. Lapen lata ahoklo. Langremji pu ta hastro along itum aphan than. Itum aphan ethan. Itum dak itum kachidam nangji ke, Isaiah 66 along, etak machidam nangji pulote, nangli jongsi Jisu Khristo aphan kekroi abang pulote, nangliphan ke langselet vekji. Lapen nangli jongsi Jisu Khristo aphan kekroi abang pulote, nangliphan hijim vekji. Lapen ahoklo, nelipei lapen nelipo Christian dunjui pen aphi ke takun pusi, o-ak pusi. Hem arlo dam longle. Chainong aroi alongsi an. Tuluhi arsiji. Mate ke la hem arlo kasu arlung dam ponpe. Pi apot, takun penang. Kepor bo-ak pen. Hijimlo. Latum aphan chinek ta chinek. La Mathos aningpi 29 lapen asonsi Duk aningpi 6, 22 along nangtum langte theklong. Nangli jongsi kekroi abang pulote, nangliphan ke monit atum langseletji, hijimji, pisungji. La aparta langremji. Langremji. John aningpi 15, 19 along langremji. Lason thaksi kekroi atum aphan ke langselet. Kopi apot? Latum ke labangso apirthe aso kali. Nangli lapen nangli Jisu Khristo aphan kekroi atum an ke labangso apirthe along pen kali. Lake Arnam along pen. Arnam asomar. Lapusi nangli akeme akam keklem apot nangliphan chinine. Jisu Khristo aphan chinine. Lasonthotsi Jisu Khristo aphan kekroi atum aphan ke anut kaprek atum, pirthe amonit atum ke chinine. Lapusi latum abang hijim, langselet, pinrem, chenek, langrem, pi apot? Latum ke Arnam asomar. Nangli Arnam asomar kachekrong long apot, nangli ning arong rima. Nangphan nangkelangselet alam chibi jara, nangli Arnam aso kachekrong long ke, nangli ning arong redet. Lahelo, Jisu Khristo aphan kekroi akorte ingjir atum, pirthe amonit atum nangkelangselet apot ke, nanglitum manghu nang. Pi apot ma, ilitum keme keklem atum Arnam asomar apotsi nangliphan, neliphan langselet. Bonta la matha nangne, lake Arnam si ilitum aphan chaktanglo. Itum anong-e, anong-e, itum aboksis sining athak pi. Nangli laso pensi kengkam chejorsi dam. Bon thela Christian hiya angbong chelangselet. Christian akam keklem atum aphan langselet nangji. Sadducee lapen Pharisee atum ason plangpedet nangji. Latum ke virdetji pusi Jisu Khristo pulo. Pei pei pusi pulo. Sadducee Pharisee atum aphan ke, nangtum ke adim avedetji pusi. Sining arat along nangtum adim ave pusi. Nangtum virdetji pusi. Mane Christian jongsi, mane jongsi Jisu Khristo aphan ne kroilo, bonta nangli korte aphan chehijim bomlang, nangli korte aphan langselet bomlang, nangli korte aphan pisung bomlang, nangli korte aphan nangli langrem bomlang pulo tangte, nangli Jisu Khristo aphan kelangrem, Sadducee Pharisee atum asonthotsi nangli ta, nangli kai angbong phovekpo, lapen aduk ke Arnam pivekpo. Lapusi Jisu Khristo aphan kelangselet alam itum theklonglo. Labangso athe ke Jisu Khristo atum aphan kekroi atum an achethe along ke halaso ot chikundun apotsi pini arni ta pirthe adang along ta Christian aphan kachenek, Christian aphan kahijim, Christian aphan kapesung, kapinrem, kadokave an dopetlo. Bonta kejutsi isi ajon kethom, 13 along pu, pirthe amonit atum nangkelangselet apot ke nanglitum manghu nangne. Pirthe amonit atum nangkelangselet alam ke nanglitum manghu nangnelo. Pi apotlo pulote, nangli ke Arnam aso, Arnam asopomar, asopimar atumlo. Arnam ahirjume nangtum along ansose pedonang. Amen.